of Director, the President of the Board of Directors, Dave Torres. Dave, are you here? Maybe he's not here. Okay, please welcome Paula to the stage. It has been my great honor being chosen for the General Vang Pao Monument Project. And after I've read all about General Vang Pao, I had a very powerful and vivid dream in which the general held out his hand and said to his people, "Come with me to a free land." I awoke with tears in my eyes and phoned Dr. Zhao to share my dream with him, and that this monument's design needed to include the whole of GVP's life, not just his military career, but also his decades of civil service to the Vang people. This would take more than a bronze portrait of the general. It needed to also tell the story in words and sculpted images of his long and amazing life. Dr. Zhang immediately agreed and supported my vision. We worked very closely together on this project, and Dr. Zhang had many profound ideas, including the addition of the Cost of Freedom granite wall. It is our intention that this historic monument not only be a place of information about GVP and the tremendous bravery and sacrifice of the Hmong people, but also be a place in which to help heal the loss and wounds of the past and inspire the viewers' minds and imagination forward into the opportunities of this free land. The Hmong people did so much for the U.S. during the Vietnam War. Their military fighting courageously, saving downed U.S. pilots in Laos, providing intelligence, and disrupting the flow of weapons and supplies to Vietnam. They are the unknown heroes who work secretly with the CIA to save countless American lives. Yet most Americans don't know anything about this secret war in Laos. They don't know about the suffering and the sacrifice. I didn't know. I went to college in the 70s, the early 70s, and was well read, but like more than 300 million Americans, I did not know this history. It broke my heart to learn that there are still Hmong in the jungles of Laos who are being persecuted for helping the U.S. during the Vietnam War. It is our dearest wish and prayer that this monument helps bring this information out to the world. This monument is dedicated not only to General Vang Pao, but also to those who gave their lives fighting by his side. It is for all the families who were torn apart. It is for those who were left behind, and the thousands of souls who did not make it out alive. This was the cost of freedom, and their sacrifice must never be forgotten. I had a tremendous amount of help in creating this monument and massive portrait of GVP and the three panels. My husband, Chris Slater, worked with me on armatures and the rough clay build out of the statue, and he created all the complex molds so the bronze foundry could cast the bronze. Next, I would like to invite Mr. Gallant Gary to the stage, please. Ladies and gentlemen, it's a great pleasure to be here today. My name is Galen Bury, and I had the pleasure of working with a man named Pop Buell,
in northern Laos from 1969 to 1972. We fed refugees. We delivered rice, we delivered oil, cooking oil. We delivered other commodities of life to protect the Lao refugees and the Hmong refugees. And I had a reporter one day, he pointed at a man and he said, "Is that man a soldier or a refugee? He's carrying a gun." I happen to know that man, and I said, he's been a refugee for 8 times. When people came into his village, he fought and he took his wife and children and ran and found a new mountaintop where he started a new home. Now, this wasn't all of it. We lived in a little valley called Sam Tong in northern Laos. And about 30 kilometers south, there was a larger valley named Long Cheng. And the people who worked there were taking care of the armaments and the training and the equipment. มื้อนี้ข้าพเจ้าคำหลวงนอกคำประธานครอบครัวแห่งราชวงศ์เมืองพวนเชียงขวางขอตักหน้าให้พี่น้องชาวลาวทุกท่านหน้าที่ได้ดำรงชีวิตอยู่นอกประเทศเป็นต้นอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศฝรั่งเศสมีความปราบปลื้มปิติยินดีและมีความรู้สึกเป็นเกียรติที่สูงได้ถือเสื้อเชิญให้มาร่วมในงานอันเต็มไปด้วยความสง่าราศีมีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์พร้อมขอเสื้อเชิญให้ข้าพเจ้ามาเป็นสักขีพยานขอเสื้อเชิญมาให้ก้าวสรรเสริญผลงานอันยิ่งใหญ่พี่น้องชาวลาวบงของพวกเราได้พร้อมเพรียงกันแห่งหน้าพร้อมจิตพร้อมใจร่วมแห่งสามัคคีก่อสร้างอนุสาวรีย์อันสำคัญของผู้นำของพวกเราคือท่านพญารนรพโมกนายพลวางเปาเป็นวีรชนและเป็นบรรพบุรุษของชาวลาวทั้งชาติไว้เป็นที่ระลึกให้แก่ลูกหลานทุกชนเผ่าที่เกิดใหม่อย่าหลุดที่ให้ได้รู้และได้เห็นท่านที่มีเกียรติและนับถือทั้งหลายเนื่องจากพญานรพโมกในพลวางเปาเป็นวีรชนและเป็นบรรพบุรุษของชนชาวลาวทุกชนเผ่าที่ได้สร้างผลงานและวีรกรรมอันมหาศาลให้แก่ประเทศลาวและสังคมลาวอย่างนับบ่ถ้วนฉะนั้นข้าพเจ้าคำหลวงนอกคำมีความรู้สึกจะบ่มีความสามารถยกเอาคุณงามความดีและวีรกรรมของท่านพญานรพโมกในพลวางเปาออกมากล่าวให้ละเอียดได้จึงขออภัยโทษจากท่านผู้ฟังท่านผู้อ่านและท่านผู้สนใจประพบนี้ด้วยกล่าวถึงชีวประวัติบางตอนในอดีตท่านวางเปาเกิดวันที่ 8 ปี 1929 ที่บ้านภูกองเข้าเมืองคำแขวงเชียงขวางประเทศลาวเป็นบุตรของยาพ่อฟูตงเด้งจูวังและยาแม่ทรงเท้าในระหว่างปี 1942 ถึงปี 1944 ท่านวางเปาได้เข้าเรียนโรงเรียนประถมอยู่ใกล้บ้านจนจบห้องป.3 ในระหว่างปี 1945 ถึงปี 1947 เมื่อมีสงครามโลกครั้งที่ 2 เกิดขึ้นในปี 1945 กองทหารฝรั่งเศสโดยการร่วมมือจากเจ้าไซคำเจ้าแก่งเสือขวงและท่านตูบีลิฟงผู้นำสูงสุดลาวมงก็ได้รับเอาท่านวางเปาเข้ารับใช้ในกองทหารฝรั่งเศสฝรั่งเศสเพื่อไปปลดปล่อยเอาพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ที่ถูกฝ่ายคอมมิวนิสต์จับจุ่มคุมขังอยู่เมืองหลวงพระบางลมนึกขอโทษนะพระเจ้าชีวิตในปี 1947 เมื่อรัฐบาลฝรั่งเศสได้มอบเอกราชบางส่วนให้แก่ลาวแล้วท่านวางเปาก็ได้ถูกบรรจุเข้าเป็นตำรวจ
ต่อมาในวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 1947 โดยการเสนอจากท่านผู้แทนตุเลียลิฟุ้งสภาผู้แทนราษฎรแห่งชาติลาวก็ได้ออกกฎหมายรับรองอย่างเป็นเอกฉันท์ให้พี่น้องลาวบงที่เกิดอยู่ในแผ่นดินลาวให้มีสัญชาติเป็นลาวโดยสมบูรณ์ในระหว่างปี 1947 ถึงปี 1952 ท่านวังเปาก็ได้ถูกบรรจุเข้าเป็นสารวัตรทหาร และยอดมีผลงานอันดีเด่นหลายด้าน ในปี 1952 ท่านวังเปาก็ได้ถูกส่งเข้าไปโรงเรียนนายร้อยที่ดงเห็น และเรียนจบก็ได้ถูกที่สั้นให้เป็นนายร้อยตีในเดือนมีนาของปี 1952 นั่นเอง ในระหว่างปี 1953 ถึงปี 1957 ในปี 1952 เอง เมื่อประเทศลาวได้รับเอกราชอันสมบูรณ์จากประเทศฝรั่งเศสแล้ว ท่านวังเปาก็ได้ถูกเลื่อนสั้นจากการเป็นนายร้อยตีให้ขึ้นเป็นนายร้อยโท และพร้อมเดียวกันก็ได้ถูกส่งไปเรียนที่เมืองเฮียม ส่งไปเมืองเฮียมเพื่อแก้ไขการผิดพลาด พิดข้องต้องเถียงกันระหว่างลาวและบงได้ลาวลุ่มอยู่ที่นั้นในปี 1954 เมื่อประเทศลาวได้ประกาศตนเป็นประเทศเป็นกลางตามมติของกองประชุมเกี่ยวกับลาวอยู่เมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองท่านร้อยโทวังเปาก็สามารถขับไล่ทหารเวียดมินออกจากหนองแฮดได้อย่างองอาจกล้าหาญเฮ็ดให้ท่านร้อยโทวังเปาต้องถูกเลื่อนชั้นขึ้นเป็นนายร้อยเอกในปี 1951 นั่นเองและเมื่อรัฐบาลผสมสองฝ่ายได้ถูกตั้งขึ้นท่านร้อยเอกวังเปาก็ได้ถูกส่งไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่เมืองเปิ่นและพร้อมเดียวกันนั้นก็ได้ถูกเลื่อนชั้นขึ้นเป็นนายพันตรีในกองทัพแห่งพระราชอาณาจักรลาวในระหว่างปี 1958 ถึงปี 1960 หลังจากพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ได้สวรรคตไปในปี 1959 นั่นแล้วพระราชอาณาจักรลาวก็ได้มีรัฐบาล3ฝ่ายเกิดขึ้นท่านพันตรีวังเปาได้ถูกทำงานนักได้ถูกแต่งตั้งในปี 1967 ให้เป็นผู้บังคับกองพันที่ 10 และพร้อมกันนั้นก็ได้ถูกเลื่อนชั้นขึ้นเป็นนายพันโทในกองทัพแห่งพระราชอาณาจักรลาวในปีในระหว่างปี 1961 ถึง 1962 ในปี 1961 เองประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีได้ส่งทหารอเมริกันเข้าไปพัวพันในสงครามเวียดนามท่านพันโทวังเปาก็ได้ให้การร่วมมือแบบรอบด้านต่อต้านยันทหารกับทหารเวียดนามเหนือผู้ร่วมงานย้อนมีผลงานอันนี้ไงท่านพันโทวังเปาก็ได้ถูกเลื่อนชั้นขึ้นเป็นนายพันเอกอิงตามสัญญาเจนีวาในปี 1962 นั้นพระราชอาณาจักรลาวก็ได้ประกาศตนเป็นประเทศเป็นกลางเสด็จเจ้าสุนทรภมาเจ้ากรมนาวิดาแห่งความเป็นกลางก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลผสมสงครามแห่งชาติในเวลานั้นท่านพันเอกวังเปาก็ได้ประกอบภารกิจของชาติอย่างมีความรับผิดชอบสูงและได้เก็บกำทหารเพิ่มเติมขึ้นจาก 9,000 คนเป็น 18,000 คนในระหว่างปี 1963 ถึง 1965 สมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนาได้ไปเสด็จเยี่ยมยามทำเนียบขาวที่วอชิงตันดีซีและท่านพันเอกวังเปาก็ได้ถูกเลื่อนชั้นขึ้นเป็นนายพลยัตวาในปี 1963 นั่นเองและในปี 1964 ก็สามารถผลิตนักรบอีกได้ถึง 30,000 คน จากนั้นในปี 1965 นายพลยัตวาวังเปาก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการทหารภาค 2 จนถึง 1975 ซึ่งเป็น
ปีมหาอุบาทเพราะประเทศชาติลาวต้องแตกสลาย ในระหว่างปี1966ถึง68ท่านนายพลวังเปาในนามผู้บัญชาการทหารภาค2ก็ได้เสื้อเชิญสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนาพร้อมด้วยพระญาติวงศ์ทั้งหลายให้ไปเยี่ยมยามล่องแจ้งและในปี1967ก็ได้ปรับปรุงกองทหารให้เข้มแข็งขึ้นอีกจนมีจำนวนพลถึง 40,000 คนคันเมื่อถึงปี1968ท่านนายพลวัชรวาก็ได้ถูกเลื่อนชั้นขึ้นอีกเป็นนายพลตรีบางเปล่าในกองทัพแห่งพระราชจักรลาวและจากนั้นต่อมาก็ได้รับพระราชทานก็ได้รับพระราชทานนามยศที่ทรงเกียรติสูงสุดจากพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนาให้เป็นพญาคือพญานรปโมกข์นับตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมาในระหว่างปี1969ถึงปี1972ท่านพญานรปโมกข์ในพลตรีวังเปาก็ได้ปรับปรุงกองทัพให้เข้มแข็งขึ้นอีกเพื่อต้านยันกับทหารคอมมิวนิสต์เวียดนามเหนือและได้ต้านพุทธศาสนาและในด้านพุทธศาสนาก็ได้สร้างวัดขึ้นหลังหนึ่งอยู่ที่ลองแจ้งและในปีเดียวกันนั้นก็ได้สร้างพระราชวังถวายแด่พระเจ้ามหาชีวิตอีกด้วยในปี1971ท่านนายพลตรีวังเปาก็ได้ส่งลูกจำนวนหนึ่งคือท่านใจว่างวาย่างซีสุดว่างลูกสายของพันเอกตูลือมัวซึ่งท่านจงมัวโจนส์ให้ไปเรียนโรงเรียนวิสุลาในรัฐมอนทานา USA ในปี1972ก็ได้นำพาลาวม่วงไปเยี่ยมยามประเทศสหรัฐอเมริกาที่วอชิงตันดีซีและประเทศฝรั่งเศสเพื่อเยี่ยมยามนักศึกษาลาวม่วงอยู่ที่นครปารีสในระหว่างปี1973ถึง1975เมื่อสัญญาสันติภาพและความถูกต้องปองดองชาติครั้งวันที่21กุมภาพันธ์1973ระหว่างฝ่ายรัฐบาลเวียงจันทร์และฝ่ายคอมมิวนิสต์แนวราชาติได้ถูกเซ็นกันเป็นอย่างเรียบร้อยแล้วกองกำลังทหารคอมมิวนิสต์เวียดนามเหนือผสมแนวราชาติยังได้สืบต่อโจมตีกองกำลังของทหารนายพลวังเปาอย่างหนักอยู่ที่ทงหินและในเดือนกันยาต่อมาคือในเดือนกันยา1973ก็ได้เปิดฉากครั้งใหญ่โจมตีที่มั่นของทหารภาค2อีกอยู่ที่ลองแจ้งในปี1974นายพลวังเปาก็ได้ส่งลูกชายชื่อว่าจงว่างให้ไปเรียนโรงเรียนในห้อยทหารอเมริกาที่ West Point Military Academy ในนิวยอร์กอีกในเวลาอันสับสนคุ้นเขี้ยวนี้นายพลวังเปาก็ได้ซื้อยนต์เหาะจำนวน3 ลำเพื่อไว้ใช้ในทางส่วนตัวและหนึ่งในจำนวนนั้นใช้ชื่อว่าผ้ายูนิฟอร์มในระหว่างวันที่12-14 พฤษภาคม2545บรรดานายทหารและพลทหารจำนวน 3,500 นายก็ได้ถูกขนส่งออกจากหนีจากหนองแก้งทางอากาศโดยด่วนเพื่อเอาไปไว้ที่บรรทงบัญชาการแห่งหนึ่งในกองทัพไทยที่บ้านน้ำพองในเที่ยวบินสุดท้ายของวันที่14 1975นั้นนักบินชื่อมัวซ่งก็ได้นำเอาท่านในพลวังเปาหนีบินออกจากลำแจ้งในวันที่14 พฤษภาคม2545นั่นเองก็เป็นวันสุดท้ายล่องแจ้งได้ตกอยู่ในการยึดของกลุ่มเหล่าแดงผสมเวียดนามเหนือคอมมิวนิสต์ตามยุทธประสงค์ที่พวกเขาได้พยายามมาหลายศตวรรษแล้ววันนี้พญานรปโมกข์นายพลตรีวังเปาได้ออกจากประเทศลาวไปแล้ว
จึงยังคงเหลือไว้แต่เสียงอาลัยอาวรณ์เสียงห้ำให้ห้องให้เสียงพึ่มพำจากความคิดฮอดคิดถึงของพี่น้องชาวลาวทุกชนเผ่าเป็นต้นแม่นชาวลาวเผ่าวงที่ถูกตุกข้างบ่สามารถติดตามไปได้ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านพญานรประโมกในพลตรีวังเปาแม่นเปรียบเหมือนพ่อคนหนึ่งเคยเป็นผู้ที่มีบุญคุณเคยเป็นผู้ให้มีความช่วยเหลือเพื่อกุลและเคยเป็นผู้ให้ความชี้นำพาทุกด้านเพื่อให้พี่น้องลาวทุกชนเผ่าได้มีการอยู่ดีกินดีมีฐานะอันสมบูรณ์มีความรู้ความฉลาดและตั้งตนเป็นผู้นำที่เสียสละทุกอย่างเพื่อประชาชนทุกชนเผ่าถ้าพวกเขามาศึกษาสภาพของการของพี่น้องลาววงโดยทั่วไปแล้วแต่ก่อนนั้นก็แม่นพากันทำมาหากินตามธรรมดาตามที่ซอกมาหาได้แต่รุ่นหลังมานี้พวกเขาสังเกตได้ว่าในยุคการชี้นำและนำพาของท่านพญานรประโมกในพลวังเปาปรากฏว่าพี่น้องลาววงมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นว่องไวกว่าในยามสมัยก่อนทั้งนี้คงย้อนมีการชี้นำและนำพาอันฉลาดส่องใสของท่านพญานรประโมกในพลตรีวังเปานั่นเองการมีท่านพญานรประโมกในพลตรีวังเปาเป็นผู้บัญชาการภาค2ในเวลานั้นก็พาให้แขวงเชียงขวางและเขตภาค2ของลาวเฮากลับกลายเป็นเขตในยุทธศาสตร์อันสำคัญและเป็นเขตที่มีการพัฒนาสูงพอสมควรสามารถแข่งขันกับเขตอื่นได้เนื่องจากว่าพญานรประโมกในพลวังเปาเป็นคนที่มีความฮักเสื้อแพงชาติฮักประชาชนและฮักผืนแผ่นดินบ่อนฝั่งสายแห่แพร่สายบือแบบบ่มีวันเวลาลืมเมื่อมาตั้งถิ่นฐานอยู่นอกประเทศแล้วก็ยังบ่ลดละในการต่อสู้เพื่อความอยู่ดีกินดีต่อสู้เพื่อความเจริญก้าวหน้าของชาวลาวทุกชนเผ่าต่อสู้เพื่อรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีและต่อสู้เพื่อให้ประเทศลาวมีประชาธิปไตยมีสันติภาพมีเสรีภาพมีเอกภาพมีอธิปไตยอันครบถ้วนและมีความวัฒนาถาวรอันแท้จริงมาสู่ประชาชนลาวทุกชนเผ่าเพราะสังเกตได้ว่าหลายครั้งหลายหนท่านพญาในพลวังเปาได้พยายามซอกหาวิธีกลับคืนบ้านเดิมเพื่อจะกลับไปแก้ไขความอยู่ดีอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนลาวทุกชนเผ่านั่นเองสรุปแล้วท่านพญานรประโมกในพลวังเปาเป็นคนพิเศษที่หาคนเปรียบได้ยากบ่เคยเว้าว่าข้านบ่เคยเว้าว่าย่านบ่เคยเว้าว่าอิดเมื่อยบ่เคยเว้าว่าท้อถอยและบ่เคยว่าอยากยอมจำนนสมเป็นวีรชนและวีรบุรุษของชนชาติลาวทุกชนเผ่าแท้พวกเราลองมาวางคำถามแล้วมาซอกคำถามนำกันเบิ่งว่าถ้าพวกเราบ่มีนายพลวังเปาบัญชาการยุทธทหารภาค2ประเทศลาวเฮาจะตกไปอยู่ในกำมือของศัตรูไปกว่านี้บ่หรือว่าช้ากว่านี้หรือว่าบ่ตกไปเลยอีกหนึ่งถ้าพวกเฮาทุกคนทุกชนเผ่ามีจิตใจห้าวหันคือกันกับท่านนายพลวังเปาประเทศลาวเฮาจะตกไปอยู่ในกำมือของศัตรูไวกว่านี้บ่หรือว่าช้ากว่านี้หรือว่าจะบ่ตกสุดท้ายนี้ข้าพเจ้าเจ้ากำหลวงนอคำประธานครอบครัวแห่งราชวงศ์เมืองกวนขอวิงวอนต่อดวงวิญญาณของท่านพญานรประโมกท่านในพลวังเปาจงไปสู่สุคติจงไปสถิตอยู่ถึงสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงสาและจงมาช่วยดลบันดาลจิตใจของพวกลูกหลานลาวทุกชนเผ่าให้มีน้ำใจห้าวหันให้ต่อสู้แบบองอาจกล้าหาญ
ให้มีไสยชนะและให้ได้นำเอาอัฐิของท่านพญานั้นกลับคืนไปเข้าอยู่ในอนุสาวรีย์ของพันธญาอยู่ที่ประเทศลาวของพวกเราพุ่นเทิดขอขอบใจ Thank you เจ้าคำหลวง Thank you If you have the program book, his speech is translated into English in the program book. And the next person I would like to invite to the stage is General Thai Sri from Thailand. Please welcome General Thai Sri to the stage. Ladies and gentlemen, I come here because my father was a close friend with General Vang Pao. First, I would like to present in Thai language, and after that, my son, Song Thai, will present in English. ผมเชื่อว่าทุกท่านที่มารวมตัวกันอยู่ณที่นี้เพื่อร่วมเป็นเกียรติและเป็นสักขีพยานในพิธีเปิดอนุสาวรีย์ท่านนายพลวางเปาผู้นำอันเป็นที่รักและเคารพของชาวมงทุกคนแม้ว่าท่านจะจากพวกเราไปแล้วแต่คุณงามความดีตลอดจนวีรกรรมในอดีตของท่านสมควรได้รับการยกย่องจดจำจารึกไว้ไม่รู้ลืมผมได้มีโอกาสรู้จักกับท่านนายพลในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าเมืองเชียงขวางและแม่ทัพภาคที่2ของลาวส่วนผมเป็นผบ.กองกำลังอาสาฝ่ายไทยพุทธศักราช 2512 ถึง 2518 1969 until 1975 รับผิดชอบพื้นที่ทางตอนเหนือบริเวณเมืองล่องแจ้งท่านมักเรียกผมว่าพี่แสนผมเรียกท่านว่าสิงห์ 20 ธันวาคม 2514 ผมและท่านนายพลรวมทั้งทหารคนสนิทของท่านผู้พันโซย่าและก็น้องชายของผมเรียนจบขึ้นไปบนภูเชอร์เนินสูงที่สุดของทุ่งไหหินมองเห็นข้าศึกกองกำลังคอมมิวนิสต์เวียดนามลำเลียงอาวุธหนักและรถถังมาตามสันเขาท่านนายพลหันมายิ้มอย่างใจเย็นถามว่ามันเอาเราแน่ไหวไหมพี่แสนหลังจากนั้นไม่นานใกล้ปีใหม่ก็เริ่มปะทะกันหนักขึ้นสูญเสียทุกวันท่านทั้งหลายที่อยู่ที่นี่บางคนคงจำได้ต่อมาเมื่อวันที่ 28 มีนาพุทธศักราช 2515 คือวันนี้เมื่อ 44 ปีที่แล้วเป็นวันที่ข้าศึกโหมกำลังหนักที่สุดเพื่อช่วงชิงพื้นที่ล่องแจ้งกองกำลังม้งของท่านนายพลและกองกำลังอาสาฝ่ายไทยร่วมกันต่อต้านข้าศึกอย่างเหนียวแน่นสู้กันทั้งคืนข้าศึกสูญเสียอย่างหนักสูญเสียผู้นำในขณะนั้นหมดกำลังใจทิ้งอาวุธที่จะต่อสู้ถอนตัวเร่งด่วนท่านนายพลวิทยุมาหาผมแต่เช้าพูดได้เสียงอันดังพี่แสนผมขอสรรเสริญพูดอย่างนั้นซ้ำๆกันเราชนะแล้วเราชนะแล้วพอตอนสายเจอกันท่านเดินเข้ามากอดทุกคนผมยังจำตาแววตาของท่านได้ท่านเดินเข้ามากอดทุกคนพันธมิตรก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีด้วยขอให้ท่านจดจำวันนี้ไว้วันนี้คือวันแห่งชัยชนะเมื่อ44 ปีที่แล้วเราคือผู้พิทักษ์โล่งแจ้งเมื่อการเมืองเริ่มมีบทบาทที่เข้ามากำหนดชะตากรรมของประเทศท่านนายพลคือผู้เสียสละอย่างใหญ่หลวงท่านถูกกดดันให้ยอมจำนนละทิ้งถิ่นฐานอพยพออกจากดินแดนพร้อมครอบครัวกองกำลังของท่านบางส่วนต้องขอขอบคุณประเทศสหรัฐอเมริกาที่ให้การช่วยเหลือดูแลเป็นอย่างดีผ
ผมอยากจะกล่าวกับท่านว่าท่านนายพลคือผู้ที่ประกอบด้วยคุณลักษณะยิ่งใหญ่3ประการประการแรกเป็นผู้มีคุณลักษณะเป็นผู้นำสูงวิสัยทัศน์กว้างไกลจากที่หลายๆท่านได้กล่าวมาท่านส่งลูกหลานมาเรียนต่างประเทศหลายๆคนท่านวางแผนไว้ให้กับม้งในอนาคตประการที่2เป็นนักรบที่เก่งจิตใจกล้าแกร่งห้าวหาญถึงลูกถึงคนประการสุดท้ายเป็นพ่อที่เสียสละเพื่อชาวม้งทุกคนประเด็นนี้ท่านคงทราบดีปัจจุบันนี้คุณพ่อผมอายุ91ปีแล้วท่านไม่เคยลืมเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นท่านยังมีความทรงจำที่ดีไม่เคยลืมชาวม้งผู้เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินเกิดจำยอมละทิ้งถิ่นฐานร่วมกับกองกำลังอาสาฝ่ายไทยซึ่งกองกำลังอาสาฝ่ายไทยเราถูกขนานนามว่านักรบนิรนาม Unknown Warrior ชีวิตพวกเราต่างทำเพื่อปกป้องข้าศึกมิให้ล่วงล้ำอธิปไตยแม้จะไร้ซึ่งการยกย่องไม่มีวีรบุรุษแต่ก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองไม่รู้ลืมเพราะพวกท่านทำสำเร็จเราได้ทำและทำสำเร็จแล้ว40 ปีให้หลังจากนั้นศัตรูกลายเป็นมิตรปัจจุบันเรามีอาเซียนมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหลายๆด้านสงครามจบสิ้นแล้วปัจจุบันท่านคือประชาชนสหรัฐอเมริกาอย่างเต็มภาคภูมิขอให้ท่านทั้งหลายดำรงชีวิตอยู่ในประเทศนี้อย่างมีความสุขเคารพกฎหมายแต่ขอให้รักษาสืบทอดประเพณีอันดีงามของชาวม้งไว้อนุสาวรีย์ของท่านนายพลวังเปาอดีตแม่ทัพภาคที่2ของลาวจะเป็นอนุสรณ์และยืนยันถึงความเคารพรักของเผ่าม้งที่ลุกขึ้นต่อสู้ด้วยหัวใจที่เป็นประชาธิปไตยเป็นเครื่องยืนยันว่าประชาธิปไตยจะไม่สูญไปจากจิตใจของพวกท่านที่มีนายพลวังเปาเป็นผู้นำรักลูกหลานเผ่าม้งยิ่งกว่าชีวิตของตัวเองขอให้ดวงวิญญาณของท่านนายพลวังเปาตลอดจนนักรบชาวม้งทุกคนที่เสียสละเพื่อปกป้องมาตุภูมิสิงสถิตอยู่บนสวงสวรรค์และคอยปกป้องดูแลพี่น้องทุกคนสงครามเกิดแล้วจบแต่สหายร่วมรบยังคงอยู่ตลอดไปจากหัวหน้าแสนอดีตผบ.กองกำลังอาสาฝ่ายไทย15 มีนาคมพุทธศักราช 2559 ขอขอบคุณครับ Esteemed guests, ladies and gentlemen, allow me to introduce myself. My name is Song Thai, grandson of General San. Now that my father have present the word of my grandfather in Thai, and now I'm gonna present it in English. We gathered together this morning to remember and to give tribute to life and accomplishment of General Vang Pao, Hmong commander, Hmong soldier, Hmong leader, great champion of freedom and democracy. Patriotism and principle were the determining force and guiding light of his entire existence. We who love him know that he never forgot his Hmong heritage. His selfless generosity, dedication to his people and bravery has earned great praise and must remain in our memory and all future Hmong generations. I, General San, had an opportunity to know him when he was the Chiang Quang governor and the 2nd Army Area Commander of Laos. This was from 1969 to 1975. During that period, I was the commander of the Volunteer Defense Corps of Thailand. I was responsible for the northern area of Long Jang. The general always called me Brother Pisan, while I call him Singh. On December 20, 1971, the general and I, along with his co-aide, Colonel Soya, and my younger brother Jenjok,
went up to Puser, Tung Hai Hin, to make an assessment of the enemy's strength. We saw firsthand how the Communism Vietnamese Volunteer Force has positioned their weapons, ammunition, and tanks strategically along the hill. The general turned to us, spoke calmly, and said, "They are certain to hit us very hard. Pisan, can we hold up?" Close to the New Year's Day, the attack intensified. We lost soldiers every day. The fighting continued until March 28, 1972, which was 44 years ago, and it is today. It was the hardest day and the day that the enemy brutally attacked with all their firepower in an attempt to seize Long Giang. The General Hmong Army and Thai Volunteer Defense Corps stood together, fought all day and all night until enemies suffered very high casualty and their leadership lost their courage to continue. They give up and abandon their weapons and then retreat. The general radioed to me in the very early morning. He spoke to me loudly with a voice full of emotion. He said, "Pisan, cheer with me as I salute you. We won, we won." He repeated this over and over, hugging people around him with his face full of joy. Those of us who made up his military alliance gathered to congratulate this victory. But at the same time, as a soldier with honor, we were overwhelmed with the grief at the loss of life, no matter who they were, us or them. I would like all of us to remember this auspicious day and understand that today is a day of victory. We are honored to be those who protect Long Giang and to dedicate this memorial to the general and all he stood for. When the global politics interferes and defies the destiny of the country, General, who was the great man, made the decision to sacrifice himself and accept the overwhelming pressure to leave Laos. As you well know, he was forced to leave with his family and some of his army. The friendship of Americans together with their over support provide a warm welcome in the United States. His sacrifice for Hmong is beyond measurable, as it creates opportunity for countless Hmong. He was a true Hmong, a great patriot, and a personal hero of many. I would like to speak to three excellent virtues that our general had. First, he was an exceptional leader and had a great vision. Second, he was a brave and very capable warrior. Lastly, he was the father of all Hmong, and he also sacrificed himself for future generation of Hmong. Now that I am 91 years old, growing weaker in body, but I still remember a good memory. I have never forgotten the past. I can never forget many Hmong who lost their life to protect their motherland, or the general who fought and sacrificed himself until the last day, in spite of being forced to leave his home. The general fought with Thai Volunteer Defense Corps, which would come to be called an unknown warriors. Our lives were committed to the country. We would not let any enemy invade to our sovereignty. Though our name were never to be made known as an open part of history, we will always be remembered as a hero. Our own sense of pride will be passed on because that we achieved is unforgettable. 40 years later, our enemy has become friends. War is over. Now we have ASEAN community in our legend, and you are citizen of United States of America. I wish all of you live happily in this country, respect the law, above all honor and safeguard Hmong traditions. This statue of the General Vang Pao, former 2nd Army Area Commander of Laos, will be a Hmong memorial to pay honor, love, and respect to all Hmong who stood up and fought with their democratic heart.
It will honor a great man, father of Hmong and friend to us all. The Hmong will not be deprived of democracy. It is here and it is in your heart where our beloved General Vang Pao led. He was a man that loved his people more than his life. May his soul and the soul of all Hmong warriors live long in paradise, rest in peace, and protect all of our children. War start, then end. Comradeship remain lifelong. From General San, former commander of Volunteer Defense Corps of Thailand, March 15, 2016. Thank you. Thank you, General. We work closely with the General Vang Pao in this country. So please help me welcome 8th Zendri and Georgie Zendri. It's a great honor for us to be here to pay tribute to our friend, General Vang Pao. First of all, I'd like to introduce my wife, Georgie. Georgie has cried many tears. She's laid her life down for the people that were left behind in the jungles. Her heart is still with many of those people. Without her efforts, without the work that she has done, those that have come out of the jungles would not have come out. I'm proud to introduce my wife, Georgie. I'm going to try doing this without crying, so bear with me. And Zhu's right here. And Tai, is he up here? Do I see him somewhere? Where is he? There he is, brother. You come up here too? This is the fact-finding commission team that you are seeing here. And Tua, he's right down there. He's the other member of our team. General Vang Pao in 2001 sent us onto the borders of Laos to get the story. He was so burdened for his people in the jungles of Laos, or the mountains of Laos. The United States secret war veterans that were left behind and that were fleeing communist aggression. Okay. We hiked up a very high hill in Japan, or in Thailand. It was so as we could talk to the people in the jungles of Laos who were left behind. It was probably one of the very most saddest moments of my life as we radioed in to where the people were trapped, and they told us of their plight. And all of a sudden, Zhu turns to me and he said, "The women want to speak to you." And out of the jungle came a voice, a woman crying, "Help me. Help me, please. We are dying." Take this message back to General Vang Pao, that we are trapped, that we are fleeing the communists every day. Every day they hunt us. Every day they shoot at us. Every day they murder our children. We have no food. We have no medicine. We have no help. And most important, they had no hope of a future for themselves and a future for their children. And they wept. We taped this message, or Zhu and Tai did, and we took it back to General Vang Pao. And at the Merced New Year in 2001, at a private location, he listened to this tape and he cried and he wept at the sound of his people in the mountains of Laos who were left behind. And he had not heard their voices in over 20 years, and he wept. And that night, he decided that there would become a major effort to save his people, to try to rescue them. And from that moment on, the fact-finding commission was born, and we went forward
to save them. And so for the women of the United States Secret War veterans that were left behind, for those in the mountains of Laos, we honor General Vang Pao today. We honor him. We honor this great monument to him. We honor Philip Blenkinsop's picture of them in the jungles of Laos, the last of the U.S. Secret War veterans left behind. We honor our brother, and for the women, the Hmong and the Lao and the men and the Khmer women who suffered for America. It wasn't just the men who suffered, it was their wives and their children and their grandchildren. We should never ever forget them and what they suffered, because I can tell you firsthand, General Vang Pao never forgot them, even upon the day he died. This is a great monument to the General and to the U.S. Secret War veterans. God bless you. And I want to thank In world history, during extraordinary times, extraordinary leaders rise to meet the challenges. I believe God raises up courageous leaders to help mankind face difficult times, giving them a vision of triumph over evil, encouragement to endure, and a vision of a hope for the future. General Vang Pao was one of those great leaders, destined to guide his people not only through war, but through the difficult times of exile in a strange land. It was CIA Director William Colby who declared that General Vang Pao was the greatest hero of the Vietnam War. Vang Pao took men from remote mountain villages of Laos and transformed them into one of the most respected fighting forces in history. He also brought the Hmong clans together, giving them a united purpose. To meet the challenges facing them, Vang Pao demanded great sacrifices of himself, those that fought with him, and their families. His secret army is credited with saving the lives of thousands of American soldiers and preventing North Vietnamese military forces from moving into Thailand and to other countries. I would like the veterans who are not standing already of the Secret Army to please stand. Chào cô tôi tôi hôm đó là cho anh chị tàu sở là cho anh chị cho nữa anh ấy sở thế sao thằng này sở nè giờ cô tôi cho anh ấy chị tàu sở thiểu ra rồi cho anh chị cho tay này là thằng này sở thế đó. Many are not here with us today. They, like General Vang Pao, have gone on before us. You left your villages to take a stand against tyranny. You endured the horrors of war. You fled your homeland only to see your loved ones and your friends die in the arduous trek out of Laos. You were held captive in the refugee camps in Thailand. You came to America, the land of promise, only to find a culture that misunderstood you and knew nothing of the debt it owed you. You endured prejudice and poverty, sometimes to the point of despair. Yet you held on to Vang Pao's vision of a future and a hope. I am here today to tell you your sacrifices have not been in vain. Today the Hmong are a strong people here in America, a proud people who have excelled beyond your furthest dreams. Because of your sacrifices, your children and grandchildren, and my children and grandchildren live in a better world. May God richly bless you. Those that are sitting, take a moment to look upon those that stood. Remember those that are near you. Give thought to what they endured, that we may be standing here today.
I salute these veterans.